Apakah almarhum semasa hidupnya berkelakuan baik? Baik, baik, baik. Apo lo baiknyo? Tiok ari samo si Dik mabuak taruih se. Tiok malam kawin. Main cewek iyo lo, pampok kancang lo. Di ma baiknyo tu? Kacau. Apakah semasa hidupnya almarhum ada meninggalkan hutang piutang? Tidak ada, tidak ada, tidak ada. Kanjo awak sih banyak. Ndak bautang kecek. Pulsa 25 alun bayia, patang lai, Bang. Iyo, patang. Ari tu sih mah di kadai tanah mah. Bali suriah tigo batang utang, alun bayia bagini, sa mati lah jan ini. Semoga almarhum diterima di sisinya dan kuburannya dilapangkan. Amin, amin, amin. Baca doh ko, Bang. Amin dak ko? Dak ngaruah amin nak dapat. Sarugo yo. Awak maleh lo maminan sabananyo. Dak ngaruah kan amin nak tu lah.